وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر للمولى عز وجل. عدة مرات حضرت إلى هذا البيت الطيب المبارك، والحمد لله ببركة إخلاص وصدق ومحبة دكتور مؤمن إلى رسول الله وإلى أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. دائما أشعر بالخشوع في هذا البيت، حتى لو قرأنا قليل من مناقب سلطان أولياء سيدنا عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، وقليل من مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن والله ببركة إخلاص هذا الرجل ويقينه بالله ومحبته لرسول الله وأهل بيت رسول الله، طيف سيدنا عبد القادر الجيلاني وطيف سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حاضر في هذا البيت. وأظن الجميع شعر بهذه الرحمة بهذه الروحانية. فأسأل الله سبحانه وتعالى يا دكتور مؤمن أن يجعلك من عباده الصالحين، وأن يرفع درجاتك في الدنيا وفي الآخرة، آمين يا رب العالمين. والحمد لله في هذه الليلة المباركة اجتمعنا يا نساء ربوان تدب بلوت. الحمد لله في هذه الليلة المباركة. هناك كلمة مهذبة غير تدب بلوت ولا تدب بلوت غير؟ اسكت يعني اسكت، ماذا أقول له؟ اسكت. ها؟ خلاص تدب بلوت أحسن، هذا يخاف. وهي بربوان ديام عفوا نهاية الجزئي. والحمد لله في هذه الليلة المباركة في هذا البيت المبارك، الله سبحانه وتعالى قدر لي ولكم أن نجتمع احتفالا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيف لا نحتفل برسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور ومن الجهل إلى المعرفة، وهو الذي الله سبحانه وتعالى خلق الدنيا وما عليها إكراما وإجلالا وتعظيما لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الذي بسببه ندخل الجنة، وهو الذي بسببه ننال شفاعته يوم القيامة، وبسببه الله يبارك لنا في أعمالنا وبأرزاقنا. يعني كل حياة الإنسان المسلم هي ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نحن لولا سيدنا محمد لا شيء، لا ندري ما هو حالنا. فلذلك طبعا كل يوم نحتفل بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكل يوم نقيم الأفراح والفرح والسرور، ونطعم الطعام وننفق الأموال وندفع الصدقات والزكاة ونكفل اليتيم ونساعد الفقير ببركة مولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا شكرا لله سبحانه وتعالى على هذه النعمة التي أنعم بها علينا. الله سبحانه وتعالى أنعم على المسلمين نعما كثيرة، وإن تعدوا نعمة الله عليكم لا تحصوها. وأفضل نعمة أنعم الله بها على أمة سيدنا محمد أن جعلنا مسلمين. لو نفكر بس مرة واحدة، لا سمح الله هذا رضوان كان بوذا ماذا حاله؟ أو أنا معلش، أو أنا مسيحي ماذا هذا؟ فلذلك يا أخوان مهما شكرنا الله سبحانه وتعالى على أن بعث فينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا لا نوفي الله عليه حقه، أو هذا الذي بجانبك يهودي مثلا ماذا فعل بنفسه؟ فلذلك يجب علينا أن نكون عبادا شاكرين للمولى عز وجل إذ جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ويأتيك بعض الناس يقول هذا الاحتفال بمولد رسول الله بدعة، هذا مجنون مريض عقليا، هو مسلم لا نستطيع أن نكون غير مسلم ويقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، لكن الله سبحانه وتعالى حرمه من هذه البركة، الله سبحانه وتعالى حرمه من هذه النعمة، الله سبحانه وتعالى حرمه من هذا الأجر. معلوم للجميع عندما يقام مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم نطعم الطعام وننفق الأموال
ونسقي الماء ونقرأ القرآن ونقرأ مولد رسول الله ونذكر الله ونصلي على الحبيب محمد ونتضرع إلى الله سبحانه وتعالى. كل هذه الأعمال فيها بركة وفيها أجر وفيها عبادة إلى المولى عز وجل. فلذلك يجب علينا أن نشكر المولى عز وجل دائما ونحتفل دائما بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن يجب علينا أن نتبع هذا القول بالعمل. يا رضوان لا تقول أحبك يا رسول الله ولا تتبع رسول الله، ما في فائدة. إن المحب لمن يحب مطيعه. عندما نقول نحبك يا رسول الله يجب علينا أن نطيع رسول الله، كما قال أخونا رضوان قبل قليل في الآية الكريمة: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لمن هذه الأسوة؟ لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا، أي من اتبع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في جميع أمور حياته. يعني أن تجعل ميزان أعمالك اليومية أو عبادتك أو تقربك إلى الله بما أمرك به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فهذا يكون سببا لرضا الله سبحانه وتعالى عليك. فإذا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله، أي لمن كان يرجو رضا الله سبحانه وتعالى واليوم الآخر، أي لمن كان يريد الفوز بالجنة يوم القيامة. تريد الفوز بالجنة، تريد الفوز بالجنة، اجعل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قدوتك وأسوتك. اجعل ما جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم موعظة لك. اجعل هذا المولد موعظة لك. اتعظ بحياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بالقرآن الذي نزل على سيدنا محمد، بالسنة التي أمر بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وذكر الله كثيرا. الله سبحانه وتعالى ببركة اتباعنا لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يملأ قلوبنا بذكره. وعندما يمتلئ قلب الإنسان بذكر الله يمتلئ قلبه بالطمأنينة والرحمة والسكينة. ألا بذكر الله تطمئن. يا أخوان، هذا القرآن الكريم الله سبحانه وتعالى فصل حياة المسلم تفصيلا، لذلك كثير من الآيات تحتاج إلى التفسير واستخلاص العبر. لكن الإنسان المسلم أو الإنسان المؤمن عندما يجعل أسوته وقدوته القرآن الكريم وسنة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، والله آخر طريقه إن شاء الله إلى الجنة. لماذا؟ لأن حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن ينتقل إلى الرفيق الأعلى في خطبة الوداع ماذا قال لنا؟ أمرنا أو بشرنا أو حذرنا: تركت فيكم أمرين إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعد أبدا، كتاب الله الذي هو القرآن الكريم وسنتي أي سنة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. يا دكتور مؤمن، هنيئا لك بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا وأمي والحاضرين. سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه بشركم: من أنفق في مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم درهما فهو رفيقي في الجنة. أبو بكر، هل تدرون من هو أبو بكر؟ أولا هو صديق رسول الله ومصدق رسول الله، وهو الذي أنفق ماله كله في سبيل رسول الله وفي سبيل الدعوة، وهو الذي الله سبحانه وتعالى أنزل حديث قدسي بحق سيدنا أبو بكر. نزل سيدنا جبريل على سيدنا محمد وقال له: يا جبريل، اسمعوا جيدا، هذا مقام سيدنا أبو بكر. يا جبريل، أقرئ أخاك أبا بكر السلام وقل له إن الله قد رضي عنه فهل هو راض عن الله. هذا سيدنا أبو بكر. من أراد أن يكون بجانب هذا الصحابي، بجانب هذا الرجل، يكثر من الإنفاق بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، يحتفل بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن شاء الله يكون أجره في الدنيا وفي الآخرة. وببركة مولد رسول الله الله سبحانه وتعالى يرفع درجاتنا في الدنيا وفي الآخرة، ويبارك في أعمالنا وفي أرزاقنا وفي علومنا وفي ذريتنا بإذن الله سبحانه وتعالى. أسأل المولى عز وجل أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. فهم؟ شو فهم أنت؟ فهم شو هذا؟ فهم؟ فهم؟ لا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, pun segala syukur kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita semua di dalam kecintaan kepada baginda Nabi besar Maulana Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, seringkali saya datang ke rumah ini, dan setiap datang ke rumah ini tentunya berkat daripada keikhlasan sahibul bait. Kita semua merasakan daripada kehusuan, kita semua merasakan daripada ketenangan. Walaupun yang dibaca sedikit daripada manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruhul aziz, walaupun yang dibaca sedikit daripada maulidnya baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kehusuan itu hadir, dan hadir pula daripada keistimewaan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruhul aziz, dan keistimewaan daripada baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau, tentunya ini semua bersangkut paut sangat erat akan daripada keikhlasan sahibul bait. Maka bergembiralah karena rumah ini penuh berkah dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita semua umat Islam, yang telah menjadikan kita semua orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang telah memberikan daripada banyak daripada kenikmatan-kenikmatannya kepada kita semua. Andai kata kita semua hanya menghitung saja nikmat Allah, maka tidak akan bisa kita menghitung daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita semua berkumpul di dalam perkumpulan Maulid Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita tidak mengadakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan beliau sallallahu alaihi wasallam yang membawa kita kepada jalan keselamatan. Karenanya lah beliau sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah, maka lahirlah kemuliaan, maka lahirlah keagungan, maka lahirlah keselamatan. Bagaimana kita tidak gembira dengan lahirnya Nabi, sedangkan beliaulah baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang akan menolong kita dunia dan akhirat, orang yang akan memberikan syafaat terhadap kita, orang yang akan menunjukkan kita kepada surganya Allah. Adanya kemuliaan dan keagungan karena sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya daripada keberkahan karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya daripada kehidupan kita tentram, damai dan nyata, sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bagaimana kita tidak berkumpul untuk Nabi? Bagaimana kita tidak bergembira untuk baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Walaupun sebahagian kecil orang di sana mengatakan, ada yang mengatakan maulid itu bid'ah, maulid itu tidak ada dari sananya, maka jangan hiraukan perkataan-perkataan seperti itu. Mereka adalah orang yang mahrum, yang terhalang daripada berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak bisa mengatakan apa-apa karena mereka muslim, mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tapi mereka mahrum, terhalang daripada keberkahan yang besar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yang menghendaki, yang menghalangi daripada keberkahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mereka semua. Sebagaimana kita tahu di dalam mengadakan acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang salah? Di dalamnya warna-warni macam-macam amal soleh dilaksanakan. Di dalamnya kita semua tahu ketika mengadakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibacakan Al-Qur'anul Karim, dibacakan daripada biografi perjalanan baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalamnya ada silaturahim, di dalamnya ada berinfak, di dalamnya ada membagikan makanan, bersedekah, di dalamnya ada berbagai macam-macam warna-warni daripada yang diperintahkan oleh baginda Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya ini adalah kebaikan yang sangat dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini adalah sebagai bentuk rasa syukur kita menjadi umat Nabi besar Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau bukan karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka keadaan kita tidak akan seperti ini.
Kalau bukan karena Nabi SAW, kita semua tidak akan menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, banyak daripada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi nikmat terbesar ketika kita dijadikan hamba-hamba Allah yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebahagian daripada nikmat terbesar dijadikannya kita semua muslimin, mukminin, umat baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Tidakkah kita berpikir sejenak, wahai saudara, bagaimana jikalau andai kata na'udzubillah kita dijadikan oleh Allah bukan orang Islam? Tadi beliau memisalkan, na'udzubillah, coba Om Ridwan tafakuri, kalau saja Om Ridwan misalnya Allah Ta'ala ciptakan dalam keadaan agamanya Hindu, ataupun saya agamanya Nasrani, ataupun orang yang berada di samping Ustadz Ridwan agamanya Yahudi, na'udzubillah, kita semua menyembah Allah, kita semua menjadi orang Islam karena jasanya baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Maka kita berkumpul di tempat ini bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada Allah, bergembira atas diutusnya dan dilahirkannya baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi lebih sempurna jikalau rasa syukur dan kegembiraan kita bukan hanya saja berkumpul mengadakan maulid Nabi Sallallahu alaihi wasallam, tetapi kita mencontoh Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sesungguhnya para pecinta, cinta yang sejati adalah mengikuti orang yang dicintainya. Ketika kita mengatakan aku cinta kepadamu ya Rasulullah, tapi bertolak belakang dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, ini cinta yang tidak nyata dan cinta yang dusta. Cinta yang nyata ketika kita berjalan di jalan siapa yang kita cintai, atau berjalan di jalan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kita semua tadi mendengar daripada Ustaz Ridwan mengatakan, mengutip daripada ayat suci Al-Qur'anul Karim, dan sungguh telah benar-benar ada di dalam jati diri Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam uswah hasanah, suri tauladan yang baik untuk orang yang mengharapkan ridho Allah, untuk orang yang ingin selamat kelak yaumul qiyamah, untuk orang yang ingin selalu berkesinambungan dengan Allah. Maka uswahnya, kuduahnya, contohnya adalah Nabi kita tercinta baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Allah menyeru, wahai muslimin, wahai mukminin, wahai para pengikut Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, andai kata engkau mengikuti Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, engkau akan mendapatkan ridho Allah, engkau akan mendapatkan ampunan Allah. Ketika engkau mengikuti Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, engkau akan mendapatkan daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkau akan diberkahi oleh Allah, diberkahi kehidupan kita, diberkahi rizki kita, diberkahi anak-anak kita, diberkahi segala urusan kita dengan kita mengikuti jejak langkah baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Dan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak yaumul qiyamah kita akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai masuk kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahlan wa sahlan, marhaban. Sallu ala Nabi Muhammad. Kabar gembira dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk para pengikut, para pecinta Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala akan memberikan ke dalam hatinya dzakarallaha katsira, akan selalu berkesinambungan dengan Allah, akan selalu mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan diberikan rizki hatinya selalu berkesinambungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah oleh kalian semua, ketahuilah oleh kalian semua, sesungguhnya dengan engkau berzikir mengingat Allah akan menenangkan jiwa-jiwa yang sedang gersang, akan membuat hati tenang, damai dengan kita berkesinambungan selalu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai saudara-saudari, Masya Allah, kehidupan kita selalu diatur oleh Al-Quranul Karim, selalu ditunjukkan kepada kesenangan dan keselamatan.
oleh Al-Quranul Karim dan oleh sunnah Nabi Muhammad SAW. Nabi SAW menyuruh kepada kita. Nabi SAW berwasiat kepada kita. Nabi SAW mewanti-wanti kepada kita, memberikan 2 mustika sebelum Nabi SAW wafat, meninggalkan daripada alam dunia ini. Taraktu fikum amrain, aku meninggalkan kepada kalian semua 2 mustika. Ketika engkau memegang teguh kepada 2 mustika ini, maka engkau tidak akan tersesat untuk selama-lamanya, akan bahagia dunia dan akhirat. Apa gerangan 2 mustika tersebut? 1, kitab Allah Al-Quranul Karim. 2, sunnah baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam kata lain, ketika hidup kita mengikuti Al-Quranul Karim dan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, seluruh yang didatangkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita akan selamat dan bahagia di dunia dan di akhirat. Wahai dokter mukmin, wahai ibu hajah, kabar gembira untuk Anda dan kabar gembira untuk kita semua yang hadir di tempat ini memuliakan, mengadakan acara Maulid Nabi Muhammad SAW. Coba dengarkan oleh kita semua apa yang disabdakan oleh Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu warda. Man anfaqa dirhaman fi maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam fahuwa rafiqi fil jannah. Siapa orang yang mengorbankan hartanya walaupun 1 rupiah, walaupun 1 dirham untuk mengadakan maulid baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka orang tersebut akan menjadi teman dudukku kelak di surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Tahukah siapa gerangan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu arda? Beliau adalah sahabat setianya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah kepercayaannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah orang yang mengorbankan hartanya, jiwanya, tenaganya, waktunya, umurnya di jalan dakwahnya baginda Nabi besar Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga alangkah tingginya kedudukannya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, sampai hadis qudsi pun turun kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu arda. Tahukah apa yang Allah Taala firmankan kepada malak Jibril alaihi salatu wassalam? Wahai Jibril, sampaikanlah salamku kepada saudaramu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu wa arda, karena dia telah ridho kepadaku dan aku meridhoinya, meridhoi Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu arda. Inilah kedudukan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu arda. Kalian semua, kita semua yang mengadakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak akan menjadi teman duduk Sayyiduna Abu Bakar Siddiq di surganya Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua digolongkan orang yang mendengarkan nasihat. Amin. Dan mengikuti nasihat baik tersebut. Amin amin Allah rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad nabiyina amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma inna nas'aluka bima sa'alaka bihi habibuka wa nabiyyuka wa syafi'uka Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tarfa'anna ad-da'a wal bala'a wal ghala'a wal waba'a wa sultatal a'da'. توفنا وأنت راض عنا وألحقنا بالصالحين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة إلا يسرتها وأعطيتها بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم أنطق ألسنتنا عند السؤال. اللهم بيض وجوهنا يوم تسود الوجوه. اللهم أظلنا بظلك يوم لا ظل إلا ظلك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل من ذلك، وأصلح شأننا كله يا أكرم الأكرمين. يا رجاء السائلين، يا أمان الخائفين، يا مجيب دعوة المضطرين. توسلنا إليك بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، بركة وكرامة سلطان الأولياء سيدنا عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، أن تغفر ذنوبنا جميعا وتبدل سيئاتنا حسنات. ثبتنا على صراطك المستقيم، وهون علينا سكرات الموت، وشفع نبيك محمدا فينا، واعطي كل منا سؤله يا الله، وارزقنا الحسنى والزيادة. الحسنى حسن الخاتمة، والزيادة النظر إلى وجهك الكريم يا الله. وارزقنا حج بيتك الحرام في هذا العام وفي كل عام إنك قريب سميع مجيب. اللهم بارك هذا البيت وبارك صاحب هذا البيت
وبارك جميع من حضر في هذا البيت. اللهم بارك بهم وبأصولهم وبفروعهم إلى يوم الدين. اللهم أنزل عليهم السكينة والرحمة والرضا والغفران. أمدهم بمدد من عندك يا الله، وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، واجعل ذريتهم ذرية صالحة تعبدك ولا تشرك بك شيئا. اللهم كما جمعتني بأحبتي في الدنيا اجمعني بهم في الآخرة في الفردوس الأعلى مع حبيبك وشفيعك محمد صلى الله عليه وسلم. اسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أرسل ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، من جناب الشريف إلى الأنبياء والمرسلين صحابة رسول الله أجمعين، سيدي الباز عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، وإلى والدينا ووالديكم مشايخنا ومشايخكم، من علمنا من علمكم، من له حق علينا إلى يوم الدين. أمواتنا أمواتكم جميع أموات المسلمين كافة عما لهم منا ثواب. سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.